أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم لكم في هذه المحاضرة أو في هذا الفيديو إن شاء الله نطق حروف اللغة الفرنسية والتدريب عليها، إزاي ننطق الحروف وإزاي إحنا نعرف ننطق في جملة كده فيها أو مقاطع الكلمة الفرنسية كيف تنطق. Que c'est tout, voilà. Donc vous verrez ça très prochainement. Bonjour, bienvenue pour une nouvelle vidéo. Ça faisait longtemps, je suis contente de vous retrouver. Alors aujourd'hui, on va travailler sur la prononciation. Je sais que c'est quelque chose de très difficile. Donc on très difficile صعب جدا. لا ده مش صعب ولا حاجة، هنتدرب عليها هتلاقيها سهلة. On va commencer par quelque chose de très basique. D'abord, on va faire la prononciation de l'alphabet. Donc je vous ai mis ici, je vous ai écrit l'alphabet. Alors peut-être que ce n'est pas très clair au tableau. Donc lorsque je posterai la vidéo, je mettrai aussi un PDF avec les exemples. Voilà. Alors donc pour l'alphabet, je suppose que pour la plupart d'entre vous, vous connaissez déjà l'alphabet, mais quelquefois c'est la prononciation donc qui fait défaut. Alors, donc je vais dire l'alphabet d'abord et ensuite je vais vous donner des exemples dans des mots. Alors, je vais prendre la règle, ça sera mieux. Alors, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Voilà. Donc maintenant, je vais vous redonner l'alphabet, mais à travers des exemples. Voilà. Alors, donc pour le A, j'ai mis donc A comme abricot. abricot اللي هو المشمش، فبتقول الآ ده مثال زي abricot. المشمش اسمه ابريكو، فهي بتقول حرف الآ بقى يبقى ابريكو. ده أمثلة. B comme banane. بانان يعني موزة، والموزة طبعا بدأ بحرف البي، فبتقول لك حرف البي تبقى بانان موز. C, alors pour le C, vous voyez, j'ai mis une petite étoile ici parce que donc c'est un peu plus difficile et ça dépend quelle voyelle vous avez. هي بتقول حرف السي ده ديبون يعتمد على الحرف اللي جاي وراه. فحرف السي ده يا جماعة لو جا وراها حرف من الثلاث حروف دول اللي هو حرف الاي او الاي او الايجريك هنطقه سي. هي عايزة تقول كده يا جماعة، بتقول لك ان حرف السي ده بنطقه سي لو جا وراه كام حرف؟ لو جا وراه 3 حروف. ايه ال3 حروف دي يا جماعة؟ السي والاي يبقى سي، السي والاي تبقى سي، السي والايجريك تبقى سي. فبقول لك ان السي دي تنطق سي لو وراها حرف الاي والاي والايجريك. لكن لو ما جاش وراها حرف من حروف الثلاثة دول يا جماعة السي هتنطق كي، زي كوا
كوار، زي كروار، زي كروا، زي كير. كير يعني القاهرة. يعني حرف السي هنا انطقه كي لو ما جاش وراه حرف من الثلاث حروف دول اللي هو الاي والاي والايجريك. هي عايزة تقول كده يعني. Et après, alors par exemple le C et A, donc ça fait K. Donc ici c'est Canada. فهي بتقول ايه بقى؟ بتقول انا دلوقتي بقول كندا، يبقى هنا حرف السي انطقه سي ليه؟ عشان الآ مش من الثلاث حروف اللي جايين فوق. لو جه حرف من الثلاثة اللي فوق ورا السي تنطق سي، لو ما جاش تنطق ايه؟ تنطق كي، وده هي قصدها كده يعني. Si vous avez C et O, ça fait co, C, U, Q. Voilà. Si vous avez C, E, ça fait ce, C, I, si, C, Y, ça fait si aussi. Voilà. Je pense que lorsque j'aurai terminé de vous redire la prononciation des mots, je referai une autre leçon où je vous expliquerai les différentes difficultés qu'on peut trouver dans la prononciation. هي طول دلوقتي احنا نخلص الحروف عادي كده، وبعدين نبقى ناخد بقى كام حرف من الحروف دي اللي هم صعبين قوي دول، اللي هي زي السي تنطق سي مرة ومرة كي. فالحاجات اللي زي دي هنخليها بعد ما نخلص خالص نعملها في شغل وحده. Donc comme par exemple ici avec le C, donc suivant la voyelle qu'on peut trouver, ou alors d'autres exemples. Voilà. Alors D comme demande. demande طلب. D زي demande طلب. Alors là aussi c'est aussi difficile parce que le E ça dépend s'il a un accent ou pas d'accent, ça dépend aussi quelle voyelle, quelle consonne il a après, la prononciation sera différente. Donc ça ce sera une autre leçon très prochainement. Donc là par exemple E, ça sera par exemple comme empire. Donc c'est ce E là, c'est-à-dire que c'est un E qu'on n'entend pas. Ou par بتقول هو بص بقى، بتقول لك انا عايز بقى افرق بين الاي كده تمام وبين الاي كده. فهي بتقول لي الفرق بقى، بتقول لك الحرف ده اسمه ايه عادي، اللي هو الحرف ده اسمه ايه عادي، لكن ده فتحة ايه، ده اسمه ايه وده اسمه ايه. فلو قلت لك مثلا الكلمة دي تقول ايه ل، كده تبقى ل. طيب لو كده بقى ليه، هو ده بقى الفرق، يعني دي اسمها ل ودي اسمها ليه. طيب لو جيت قلت لك انطق دي تبقى ايه ن ايه عادي. طيب لو جيت قلت لك انطقها كده تقول لي ني، يبقى دي اسمها ايه ودي اسمها ايه. هي عايزة تقول كده. Exemple dans le E de mercredi, donc c'est le E que vous entendez au milieu, mer, creux, E, dit. Voilà. F comme forêt. G, là aussi, c'est une autre difficulté et c'est exactement. الجي كده اقول لك وخلي بالك زي السي، يعني الجي اقول عليها جي لو وراها حرف الاي، حرف الاي، حرف الايجريك اقول عليها جي. لو مراش حرف من الثلاثه اقول عليها جي، زي جو كده جو، لكن كده جي هي كده بقى كده. طيب كده تبقى ايه جو تمام. طيب كده تبقى ايه جا كذا. يبقى خلاص انا عرفت بقى حرف الجي اقول عليه جي لو وراه حرف من الثلاث حروف دول. لو ما جاش حرف من الثلاثه اسمه جي. اسمه ايه جي، يبقى اقول عليه جي يا جي. Comme le C, donc G et A ça fait. هي بتقول ايه بقى، بتقول ان حرف السي ده لو جا وراه حرف من الثلاثه دول تنطق سي، لو ما جاش كي. نفس الحروف اللي حروف الثلاثة دول بتاعين السي هم مع الجي، يبقى قاعدة الجي هي عايزة تقول قاعدة الجي هي زي قاعدة السي. الثلاث حروف دول هم اللي بيغيروا، دول هنقول عليها سي وكي،
وهنا بنقول عليها جي وجي. Ga comme dans gâteau. G, O, ça fait go. G, U, ça fait gu. G, E, ça fait je, comme dans genou. G, I, ça fait J. Et G, Y, ça fait J aussi. Voilà. Alors H, voilà, c'est une lettre qu'on n'entend pas, mais si elle est associée avec d'autres lettres, on peut... تمام. هي برضو في النقطة هنا يا جماعة بتتكلم على حرف الأش وتقول إن حرف الأش ده ما نطقوش، زي أوتيل، أوتيل يعني فندق، زي أم يعني رجل. فهي بتقول لك الحرف ده يعني ماله ما تنطقهوش. تمام. يعني رجل. يقول لك حرف الأش لو شفته ما تنطقوش إلا في أسماء الأشخاص زي هالة ومحمد وهكذا. فأقول لك الأش هنا مش هنطقه. Entendre un son, donc ça aussi ça fera l'objet de la prochaine leçon, je pense. Donc là c'est vraiment le plus simple. H, la première lettre qu'on n'entend pas, comme dans hôtel, vous voyez, on entend le O mais on n'entend pas le H. I comme dans I. نونتومبا يعني ما نسمعش، يعني ما اسمعش الأش في النطق. نونتومبا لا نسمع الأش في النطق. Ta, li, voilà. J comme joli. جولي يعني جميل. K, koala. L, lama. M, maman. N, Noémie. O, olive. P, pâte. Q, 4. R, riz. خلي بالك هي قالت كا وكي، يبقى الحرف ده اسمه كا، الحرف ده اسمه كي. S, souris. T, tortue. U, utile. V, voyelle. W, alors là on a deux. W بتقول لك بقى حرف، خلي بالك ان حرف الدبليو ده بنطقه الفي، بنطقه في بالفرنسا، ما بنطقوش دبليو، بنطقه في. فاقول عليها فاجون يعني عربة قطار اسمها فاجون، ما عدا كلمة ويك اند. طبعا ويك اند دي كلمة تقول لك ترانجير يعني غريبة عن اللغة الفرنسية، وهي جاية من بره يعني تقصد انجليزية، يعني زي ويك اند نهاية الاسبوع. Deux prononciations différentes, par exemple le W de wagon, donc là vous entendez V, wagon, comme le V, ou l'autre prononciation, donc c'est comme week-end, donc c'est souvent lorsque des mots étrangers sont arrivés dans la langue française, on a récupéré ces mots-là avec leur prononciation, donc voilà, week-end. Et vous avez aussi d'autres noms donc qui sont dans la langue française, mais ce ne sont pas des noms français. Et donc la prononciation c'est ouais, comme week-end. Voilà. X comme Xavier. Y comme yaourt. Z comme zèbre. Voilà. Donc je vous rappelle, je vous redis, voilà, là c'était juste une présentation très basique de l'alphabet avec des exemples, et je pense que la semaine prochaine, on va voir vraiment des cas qui sont vraiment particuliers. Donc comme je vous ai dit, avec le C, avec le E, parce que là il y a beaucoup de choses à dire sur le E, avec le G, et puis je regarde, je crois que c'est tout, voilà, donc vous verrez ça très prochainement. Merci de votre attention, et moi je vous dis à très bientôt. Salut. Pour vendre
كده احنا خدنا الحروف الأبجدية باللغة الفرنسية مع أمثلة بسيطة عليها، بس ايه الفكر بتاعها ازاي انطق باللغة الفرنسية الصحيحة، وايه الحروف النطق بتاعها الصحيح. وطبعا قواعد النطق احنا شرحناها في فيديو فات، بس ده كان فيديو برضو كويس جدا وضح لنا الحروف على حقيقتها والنطق الحروف باللغة الفرنسية. ما تنساش تعمل لايك وشير وتبلغ الغير وتتفاعل مع القناة. abonnez-vous à la chaîne بمعنى اشتركوا في القناة. abonnez-vous à la chaîne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.